A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, bun mbuo aengx duqv yiem naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc taux deix ndau waac. Meih se benx yietc dauh dongh waac zoux bun yie haaix zanc hnamv taux yie za'gengh haiz maaih njien-youh haic wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Zanc naaiv mbuo aengx gorngv taux maaih haaix nyungc dongh waac haih hoic mbuo nyei nqorngv-famv, se hoic ninh kouv fai hoic ninh waaic. Se yie hnamv daaih mbuo ziex dauh nziex mv hnamv taux naaiv. Mv baac gengh zien ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo ba'laqc yiem duqv dorngx dingc jiex ndaangc, mbuo mv nangc dongz, mv nangc yangh jauv jiex mingh jiex daaih, fai mv nangc duqv zoux gong, naaiv haih zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv daic fai nqorngv-famv hnamv haaix nyungc yaac donx. Hnangv naaic nor mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mbuo kungx hnamv gorngv, da'faanh mbuo mv zuqc zoux gong, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo mv zuqc yangh mingh yangh daaih, mbuo ziouc haih benx njien-youh haic nyei mienh, mv zuqc zoux gong kouv, zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv. Naaiv se za'gengh benx yietc nyungc hoic mbuo ganh mv baac mbuo mv hiuv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo mv zuqc zoux gong, mv zuqc mingh liangx mingh ndeic, mv zuqc mingh haaix ndau go nyei zoux. Mv baac mbuo yiem biauv mbuo zuqc lorz naaiv mbienv deix baav haaix nyungc ga'naaiv fai zuangx deix baav lai yangh jauv. Se gorngv meih za'gengh mv maaih haaix nyungc gong zoux yaac mv zoux nor, meih oix zuqc dongz buoz za'gengh cuotv qaqv aqv. Hnangv mbuo mingh yangh jauv, mingh fengx buoz, cau deix baav buoz-zaux lo haaix, weic zoux bun mbuo nyei sin zaangc ninh zanc-zanc duqv corng jienv, ninh kuh yiem, ninh yaac sung. Liuz mbuo nyei nqorngv-famv yaac haih duqv zoux gong, mbuo nyei hnyouv yaac haih duqv zoux gong. Zoux bun mbuo buoz-zaux mv daic, haaix zanc yaac nangh nyei henv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo mv zeiz longc nzengc qaqv zoux gong-daic fai longc nzengc mbuo nyei qaqv daic zoux gong-bou hniev. Mv baac mbuo oix zuqc dongz, oix zuqc zoux deix baav weic bun mbuo nyei buoz-zaux nangh nyei, nqorngv-famv lo haaix henv nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx taux meih mbuo dauh dauh zanc. Ziangh gaux meih mbuo yaac maiv duqv buangh. Yiem hiuv meih mbuo jangx yie mbuo fai? Tov dangh taux deix yie mbuo yiem mbuo meih se. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc bun nzauh, maaih hnoi jomc yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic zuqc Ging-Sou lengc jiex nyei waac, ninh maaih bun mbuo haih benx guanh nyei dorngx. Tov hnamv meih mbuo corc jangx meih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv doic. Maiv gunv yie mbuo yiem ndongc haaix gorngv, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh jangx taux laanh yietc liuz. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc bun nzauh, maaih hnoi jomc yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic zuqc Ging-Sou lengc jiex nyei waac, ninh maaih bun mbuo haih benx guanh nyei dorngx. Tov hnamv meih mbuo corc jangx meih mbuo, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnamv doic. Maiv gunv yie mbuo yiem ndongc haaix gorngv, mbuo zuqc liouh hnyouv laanh jangx taux laanh yietc liuz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux meih se benx yietc nyungc fai yietc dauh, dongh yie haaix zanc jangx taux yie haiz maaih njien-youh nyei. Ziex dauh mienh, mbuo oix haaix nyungc, mbuo hnamv taux haaix nyungc, mbuo ziouc haih maaih njien-youh nyei hnyouv. Nyungc baav sic naaic mbuo hnamv taux mbuo nzauh orqc. Dauh baav mienh mbuo jangx taux mbuo haiz kouv. Mv baac dauh baav mienh mbuo yietv jangx taux mbuo za'gengh haiz hnyouv kuh yiem, haiz maaih lamh hnamv, za'gengh haiz zoux bun mbuo haiz hnyouv maaih Ziouv nzengc wuov nyungc wuov. Liuz, wuov dauh mienh ninh gorngv taux dongh ninh nyei sieqv hoqc niouv cie nyei ziangh hoc. Ninh nyei sieqv kouv loc duqv 16 hnyangx, se doix jienv ninh cuotv seix wuov hnoi, ninh nyei die mv yiem biauv, liuz ninh oix mingh hoqc cie. Ninh nyei maa yaac dangx haih fungc zoux, zuqc dorh jienv ninh sieqv cuotv mingh hoqc niouv cie. Hnangv naaic nor, ninh mbuo nyei guoqv naaic se maaih ziex norm mungv, dongh waac maaih yietc diuh jauv benx gamh nziex nyei jauv. Mv baac ndau waac mienh haaix dauh yaac oix zuqc mingh naaic, yaac leih mv go horqc dorngh lo haaix. Hnoi-hnoi ndau waac fu'jueiv oix doqc ziangx sou, ninh mbuo ziouc mingh naaic hoqc niouv cie lo haaix. Weic zuqc ninh nyei jauv za'gengh njuotv haic, mingh siepv jiex ndaangc mv duqv. Hnangv naaiv nor, mv diuh jauv naaiv benx ndau waac mienh lunx mienh nzengc-nzengc dorh daaih hoqc cie nyei jauv. Ninh nyei sieqv buangv 16 hnyangx wuov hnoi, ninh ziouc funx gorngv ninh oix mingh hoqc cie benx daauh nzunc dongh waac ninh kouv loc hoqc niouv domh cie. Liuz yaac maaih leiz niouv weic zuqc duqv 16 hnyangx aqv. Hnangv naaic nor, ninh die mv yiem biauv, ninh nyei maa oix zuqc dorh ninh sieqv mingh. Liuz ninh sieqv yaac ginv mv diuh jauv dongh waac hoqc niouv cie naaiv, maaih mienh fai fu'jueiv, mienh lunx mienh camv nyei naaiv. Hnangv nor nor jauv njuotv nyei, mv baac ninh hoqc jienv mingh. Ninh mingh nyei ziangh hoc aengx maaih yietc dauh niouv cie yiem wuov ngaanc bung jiex. Ninh niouv jienv mingh aengx maaih norm niouv jienv daaih, siepv gormx fiungc aqv. Liemh zeih ziang naaic haeqv zuqc ninh nyei maa gamh nziex. Ninh nyei maa ziang naaic liemh zeih ziang naaic mv haih gunv ganh aqv, hemx ninh sieqv oc. Gorngv mbuox ninh gorngv, Oix zuqc donx, mv norm ziangh hoc meih zuqc hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Meih mv buatc fai? Gorngv maaih haaix nyungc sic oix cuotv daaih, meih buatc cie nyei fai? Oix zuqc simv cie, liuz meih yaac zuqc simv maaih i norm kuotv yiem jienv ndau fatv nyei. Se gorngv cie ndortv naaic gu'nyuoz mingh nor, ziouc haih cuotv sic aqv. Ninh nyei sieqv ziouc haiz liemh zeih qiex jiez, ziang naaic dau ninh maa gorngv, Aa maa duqv ko lo duqv nyei? Aa maa sekv-sekv nyei duqv nyei fai? Yie oix longc ziangh hoc sekv-sekv nyei jangx taux yietc dauh mienh zoux bun yie haiz maaih njien-youh hnyouv nyei wuov nyungc wuov. Mv gunv ninh nyei sieqv kuv jangv hoqc cie daaih, mv gaengh mbu'ziex buon, mv baac ninh haih simv duqv deix i norm kuotv, liuz aengx simv duqv dongh waac niouv daaih wuov jaax cie, liuz mv maaih haaix nyungc, ziouc liemh zeih haih dorh cie mingh dingh jienv waac yietc norm dorngx, se mv zuqc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ninh nyei maa ziouc gorngv, Gaux oc. Ih hnoi mbuoqc naaiv gaux aqv. Hoqc ndongc naaiv duqv. Zuov taux meih nyei die nzuonx daaih, se gorngv meih oix hoqc nor, daaih maanc aengx daaih hoqc. Ninh nyei maa haiz hnyouv fong nzengc, weic zuqc mv zuqc buangh haaix nyungc domh sic. Mv baac yietc zanc jiex, ninh nyei maa ziouc naaic gaax ninh sieqv, A'jang meih gorngv meih bun meih longc ziangh hoc hnamv taux meih njien-youh nyei naaic se haaix nyungc ga'naaiv zoux bun meih njien-youh? Ninh nyei sieqv ziouc dau, Aa die nor maah! Se gorngv aa die dorh yie daaih hoqc cie nor, aa die mv hnangv nor ngopv, mv hnangv nor hemx yie. Aa die yaac hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Wuov dauh mienh yaac hnangv haaix nor niouv, hnangv haaix nor wingh, cingx daaih haih biaux duqv ndo waac mv deix i norm kuotv mv zuqc ndortv deix i norm kuotv. Dongh naaic nor maah, yie nyei njien-youh, yie jangx taux aa die yie haiz hnyouv kuh yiem nzengc. Dongh mbuo yietv buangh zuqc sic liemh zeih haiz hnangv haaix nor zoux yaac mv zeiz. Norm ziangh hoc mbuo kungx haiz gamh nziex. Liuz haaix nyungc meih jangx taux haaix dauh zoux bun meih haiz maaih njien-youh hnyouv nyei fai? Dongh meih gamh nziex nyei ziangh hoc, gamh nziex zoux mv duqv, gamh nziex simv mv ndutv, gamh nziex mienh maiv oix mbuo. Mbuo gamh nziex ziex nyungc nyei, mv baac maaih yietc nyungc dongh waac mbuo yietv jangx taux, mbuo ziouc haiz njien-youh. Maaih yietc dauh mienh mbuo yietv jangx taux, mbuo ziouc haiz maaih lamh kaux nzengc. Mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, meih jangx taux meih nyei lungh zaangc nyei Die nyei fai? Lungh zaangc Diex se benx bieqc hnyouv mbuo. Ninh hiuv duqv gorngv mv kang sic oix zuqc hnangv haaix nor simv, hnangv haaix nor biaux cingx daaih biaux duqv ndutv. Ninh mv qiex jiez meih, ninh yaac mv hemx meih. Mv gunv meih zoux haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, ninh yaac mv dorh naaic daaih gorngv. Ninh hiuv duqv gorngv mv kang sic cuotv naaiv meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih gauh yaauc jiex. Dongh meih kouv nyei ziangh hoc, meih yietv jangx taux dauh dauh mienh se haaix dauh? Mbuo jangx taux gorngv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh benx cing-nzengc haic nyei Ziouv. Yie se benx yietc dauh zuiz hlo haic nyei mienh. Ziouv ninh mv daan gorngv oix bun meih hnangv nor hnamv taux Tin-Hungh, hnamv taux ninh liuz mbuo ziouc njien-youh hnangv. Dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih doic nyei ziangh hoc, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh Ziouv se benx ndo waac bieqc hnyouv mbuo nyei Ziouv. Dongh meih yietv jangx taux ninh, meih ziouc haiz maaih lamh hnamv nzengc. Ging-Sou gorngv taux gorngv, Yie hiuv duqv yie nyei za'eix. Yie maaih kuv za'eix zuov jienv meih. Yie nyei za'eix se benx ndo waac bun meih duqv longx, mv zeiz hoic meih nyei za'eix. Ziex nzunc mbuo mienh, mbuo hnamv nyei jauv ninh jomc mi'aqv. Ninh mv haih zoux aqv, ninh mv haih maaih haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo nyei lungh zaangc Diex, ninh maaih nyei za'eix za'gengh longx haic weic mbuo dauh dauh mienh. Mbuo mbenc nyei jauv mv haih ndongc Tin-Hungh mbenc. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv. Ziouv mbenc ziangx kuv za'eix bun mbuo mouz laanh mienh. Mbuo mangc mv buatc, mbuo mv hiuv, mv baac mbuo oix zuqc bangc sienx fim, sienx liuz aeqv, bungx dingc hnyouv ninh. Weic zuqc mbuo baamh mienh mangc haaix nyungc mbuo mangc mv duqv go, mv baac mbuo dauh Ziouv ninh mangc duqv go, liuz ninh yaac mbenc duqv jauv go nyei bun mbuo. Liuz ninh gorngv, ninh mbenc nyei naaic se benx longx nyei za'eix, mv zeiz ciouv nyei za'eix. Mbenc hoz nqaang nyei jauv. Hoz nqaang se mbuo mingh mv gaengh taux. Hoz nqaang se mbuo mangc mv buatc, nqa'haav hingv nyei sic. Mv baac ninh mbenc ziangx bun mbuo maaih hoz nqaang, maaih lamh hnamv. Naaiv se mbuo mv dauh Tin-Hungh. Ninh maaih nyungc hnyouv zoux bun meih yaac zoux bun dauh dauh mienh. Hnangv naaic mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo bangc haaix nyungc caux Ziouv horpc hnyouv. Haaix dauh dongh waac benx mbuo yietv jangx taux, mbuo ziouc haiz a'hneiv njien-youh hnyouv haic nyei. Mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor gorngv, mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc fai zoux haaix nyungc, mbuo yaac mv haih zoux bun Tin-Hungh tiuv ninh ganh. Ziouv mv haih goiv yienc. Mbuo yaac mv maaih haaix nyungc gorngv aengx bun ninh zoux daaih gauh yaauc naaiv weic bun Tin-Hungh aengx gauh hnamv mbuo. Ziouv ninh hnamv nzengc mi'aqv, hnamv duqv mbuo ndongc naaiv hnangv, mv haih maaih gauh camv naaiv aqv. Mv maaih haaix nyungc haih nqenx mbuo cuotv mv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Ziouv hnamv mbuo naaic za'gengh hnamv nzengc mi'aqv, mv maaih liouh jienv, mv maaih gorngv aengx zanv jienv hnamv diqv dien aengx liouh deix. Ziouv za'gengh zorqv ninh nyei hnamv bun mbuo nzengc. Mbuo mangc haaix norm dorngx gorngv Ziouv hnamv mbuo nzengc. Yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau, Ziouv mbenc ziangx yietc zungv longx nyei ga'naaiv bun mbuo baamh mienh. Ziouv aengx mbenc ziangx njoux mienh nyei za'eix bun mbuo. Yiem mbuo mienh yietv dorngc yietv ndortv njiec zuiz gu'nyuoz mingh, Ziouv ziouc mbenc ninh nyei za'eix weic njoux mbuo baamh mienh. Ninh mv oix bun mbuo baamh mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh mv oix mbuo baamh mienh yietc liuz yiem zuiz nyei gu'nyuoz. Ninh oix daaih zuoqc mbuo. Weic naaiv ninh liuc leiz njoux en nyei jauv yiem tin deic douh jiez gorn liuc leiz taux Ziouv Yesu daaih. Liuz mbuo mangc Ziouv Yesu zoux nyei gong, mbuo ziouc hiuv gorngv Ziouv ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo mv zuqc benx kuh yiem kuh nyanc nyei mienh, mv baac da'faanh mbuo benx yiem mungv nyei mienh. Mbuo mingh yiem mbong, mbuo cuotv mingh yiem ziqc mungv, ziex nyungc ninh mv longc mbuo yiem mungv nyei mbienc, mbuo zungv haiz kouv aqv. Naaic-noic duqv taux biauv, oix guangc jienv nzuonx. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh nyei njang-laangc, guangc jienv hatc maaz, guangc jienv benx Tin-Hungh nyei wuov nyungc eix leiz njiec daaih taux baamh gen, ndongc haaix nyei laih hlopv, ndongc haaix nyei kouv. Ninh yaac mv ginv ndo waac butv-zoih mienh nyei dorngx yiem, ninh ginv mienh jomc mienh nyei dorngx. Naaiv se Ziouv hnamv mbuo. Ziouv oix bun mbuo buatc gorngv ninh za'gengh ndongc haaix nyei hnamv mbuo. Liuz ninh hnamv mbuo naaic mv zeiz la'guaih hnamv. Ninh za'gengh longc nzengc ninh nyei hnyouv, zorqv ninh nyei hnyouv koi daaih taan jienv bun mbuo duqv buatc. Mbuo mangc Ziouv Yesu diev nyei kouv, mbuo ziouc hiuv aqv. Ging-Sou ziex norm dorngx duqv mbuox mbuo gorngv, mbuo yietv hnamv taux Ziouv, mbuo ziouc njien-youh, weic zuqc Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo, mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh. Ninh hnamv mbuo, mv gunv mbuo dorngc ndongc haaix nyei ndo. Ninh mv zeiz gorngv hiuv gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Ninh hiuv duqv, ninh buatc nyei gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac ninh oix daaih tengx mbuo, zorqv mbuo yiem zuiz gu'nyuoz cuotv mingh nzaaux nzengc, fioux nzengc, zorc longx zorc nzueic daaih, liuz bun mbuo duqv faaux tin-dorngh. Ziouv hnamv mbuo se yietc liuz hnamv. Ziouv za'gengh hnamv gau, siang-bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn daaih daic div mbuo. Weic zuqc se gorngv maiv zeiz longc nyungc za'eix, mv maaih haaix dauh baamh mienh haih duqv njoux. Ziouv hnamv mbuo. Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh hnamv haic mbuo, liuz ninh yaac yiem tin-dorngh Diex wuov daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc sic yaac mv maaih haaix nyungc haih zorqv mbuo caux Tin-Hungh caeqv nqoi. Maaih ziex nyungc sic, mv gunv kouv naanc, mv gunv njien-youh baengh orn, mv gunv maaih haaix nyungc baamh gen nyei sic haih daaih nyauv, mv baac mbuo mv haih zuqc nqaeqv ndutv yiem Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc hnamv ninh ganh nyei ndoqc Dorn. Ninh oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh nyei hnyouv za'gengh yietc zungv kungx maaih mbuo mienh yiem jienv ninh hnyouv hnangv. Mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, Zaangc Diex yaac caux mbuo yiem. Giduc Yesu yaac caux mbuo yiem. Ziouv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ziouv maaih guangc zuiz nyei hnyouv. Ninh mv caux mbuo nipc win. Mv gunv mbuo ganh zoux ninh nyei win-wangv, mv baac Ziouv oix daaih zuoqc mbuo dongh benx ninh nyei win-wangv nyei mienh. Gunv maaih ziangh hoc mbuo haiz zuqc mun zuqc kouv, mv baac lungh zaangc Diex mangc mbuo, ninh corc se hnamv haic mbuo. Ninh maaih hnyouv oix tengx mbuo. Mbuo yietv hnamv taux dauh lungh zaangc Diex, mbuo ziouc a'hneiv haic weic zuqc ninh maaih kuv za'eix mbenc ziangx zuov jienv mbuo. Maaih ziex nyungc nzueic nyei, Ziouv mbenc ziangx bun ninh nyei mienh. Ziouv a'hneiv yaac buangv hnyouv dongh mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh za'gengh zanc-zanc oix caux mbuo yiem, yaac oix dorh jienv mbuo. Ziouv oix zanc-zanc caux mbuo juangc jienv dorngx yiem. Mv gunv nzunc baav mbuo nqemh mbuo ganh, mv baac Ziouv mv nqemh mbuo. Ziouv oix daaih dorh jienv mbuo jiex yietc kang yietc kang nyei jauv, dongh waac maaih deix mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ziouv Yesu yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo zoux nyei zuiz zoux bun ninh nyeiv haic. Ninh mv gamh nziev mbuo, weic zuqc ninh haih nzaaux mbuo nzengc daaih. Mbuo ndongc haaix hlopv mv baac haih nzaaux duqv nzengc nyei, weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo, maaiz mbuo yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo ziouc maaih leiz benx Ziouv nyei mienh. Mbuo yaac duqv benx Ziouv nyei a'nziaauc doic, weic zuqc Ziouv funx mbuo zoux ninh a'nziaauc doic, ninh maaih hnyouv ninh mbuox mbuo. Ziouv mangc mbuo, haaix jangx mbuo mv zoux jiex zuiz, mv maaih dorngc jiex, weic zuqc Yesu nyei buoz-nziaamv nzaaux nzengc yaac gomv jienv. Ziouv funx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz yietc liuz benx. Mbuo yaac duqv bungx nqoi, Saadaan mv maaih leiz gox mbuo. Mv gunv Saadaan gox, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv muangx ninh nyei waac. Da'hnangv wuov dauh Yopv nor, Saadaan ndongc haaix gox, mv baac Ziouv mv muangx, Ziouv yaac mv sienx. Mbuo bangc Ziouv Yesu nyei en, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Ziouv yaac gengh zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx junh nzengc, mv zeiz la'guaih gorngv. Saadaan geh mienv mv maaih leiz kuatv yie, weic zuqc mbuo yiem jienv Ziouv nyei buoz zaangh orn. Ziouv oix goux jienv mbuo dongh benx ninh nyei mienh. Yie nzauh nyei ziangh hoc, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, Ziouv oix hlorpv jienv mbuo. Ziouv bun ninh nyei nduqc dauh nduqc Dorn njiec daaih taux baamh gen se weic njoux mbuo, mv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo mv zuqc dingc zuiz, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex oc. Zaangc Diex yaac mv dingc nyei zuiz, weic zuqc Zaangc Diex nyei gong se hnamv mienh, guangc mienh nyei zuiz. Liuz aeqv, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc hnamv gorngv oix zuqc dingc zuiz. Ziouv Yesu daaih weic dorh mbuo nzuonx mingh lorz Zaangc Diex, mv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz. Ninh daaih dingc Saadaan geh mienv nyei zuiz, mv baac mbuo dongh waac benx Ziouv nyei mienh, mbuo mv zuqc buangh deix sic. Hnangv naaic jiu-baang oix zoux ziex nyungc domh sic cuotv daaih, liuz mv baac yiem jienv zien leiz gu'nyuoz. Mbuo oix zuqc hiuv dingc yaac nanv jienv Ziouv nyei ngaengc waac. Ei mbuo baamh mienh, mbuo zoux mv taux haaix. Taux ndaamv-jauv haih maaih mienh gorngv nduov mbuo. Taux ndaamv-jauv Saadaan geh mienv haih longc mienh daaih nduov mbuo, zoux bun mbuo sienx, zoux bun mbuo ziang naaic bungx guangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Mbuo guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Mbuo mv jangx taux Tin-Hungh, Tin-Hungh mv dingh liouh nyei jangx taux mbuo. Mbuo zungv gaengh maaih hnyouv hnamv ninh, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh. Mv baac wuov dauh Zaangc Diex ninh maaih hnyouv hnamv meih, ninh yaac hiuv duqv meih. Ninh ginv meih daaih. Mv gunv wuov norm hoc meih za'gengh se oix caux ninh zoux win, mv baac ninh oix caux meih zoux longx. Dongh wuov dauh Tin-Hungh, ninh za'gengh oix mbuo mienh dauh dauh duqv njoux. Ninh mv oix bun mbuo benx dorngc jauv nyei mienh fai benx oix zuqc njiec deic nyuoqc nyei mienh. Mv gunv meih mbuo yiem naaiv maaih deix mienh zinh ndaangc sienx jiex, ih zanc mbuo cuotv mingh, mbuo guangc jienv Ziouv mingh, mv baac Ziouv za'gengh se yiem naaiv zuov jienv meih. Fai maaih deix mbuo daaih zoux mbuangz, mbuo haiz mv gaengh bieqc hnyouv, mv gaengh oix sienx, mv baac Ziouv corc yiem naaiv zuov jienv meih. Haaix zanc meih bieqc hnyouv, meih daaux nqaang lorz ninh, meih zungv oix buatc ninh. Fai mbuo maaih ziex nyungc mbuo haiz mv gaengh dingc hnyouv, gorngv za'gengh sienx fai mv sienx, mbuo mv zuqc nzauh heix Tin-Hungh nqemh mbuo. Mv gunv meih zoux dorngc haaix nyungc ndongc haaix ndo, Tin-Hungh mangc mbuo da'fih hnangv nyei. Da'faanh meih laengz gorngv meih dorngc, liuz meih nzuonx daaih lorz ninh, dongh meih dorngc nyei yietc zungv ninh zungv guangc bun meih. Lungh ndiev mienh mv maaih haaix dauh maaih leiz guangc haaix dauh nyei zuiz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo mienh maanh nyei Ziouv, ninh maaih leiz guangc. Mv maaih haaix dauh tengx mbuo sortv duqv gorngv mbuo ndouv liuz zioux, mbuo zoux dorngc haaix nyungc houv liuz nyunc, mbuo mv duqv zoux, aav dangh mbuo ziouc haih buangh nyungc sic. Da'faanh meih bieqc daaih yiem Ziouv nyei njoux en gu'nyuoz, dongh zinh ndaangc mbuo zoux nyei yietc zungv naaic, Ziouv Yesu tengx meih jaauv sung nzengc mi'aqv. Mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo qiemx haaix nyungc zaeqv. Mv gunv meih houv haaix nyungc yaac baac, Ziouv tengx meih jaauv sung. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv bun meih haih bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv za'gengh hnamv yaac korv-lienh meih. Ziouv oix njoux meih nyei lingh wuonh, aengx liemh mv norm seix zaangc njoux. Baamh gen mbuo caux mienh camv oix zuqc buangh ziex nyungc sic. Mbuo buangh nyei jauv caux mienh buangh nyei jauv, maaih deix mbuo simv ndutv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo yiem, mbuo haih jiex duqv mingh nyei. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Taux dieh hnoi mbuo buangh mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.